Shonan tur bonochi bonochi. Bon bini na un y tur cu ta sigui nos tur anochi riba e pagina di entrevista cu esnan aki na Hulanda y mas cu claro welcome esnan aya na Corsou. Danki di ta sigui nos un bes mas awe un poco mas trempan cu nuebor. Bo a custumbra cu nuebor nos ta bay on pero awe nos a dicidi cu nos ta bay un tiki mas trempan. Esey ta dushi ora cu bo media ta sinta den bo sala entonces nan bo ta maneha tur cos. Shonan tur nos ta bay tin awe hunto cu nos Lilo Doctorandus Merel Sulbaran, konosí komo Lilo, propietario, direktor di Korant Vigilante. Nos ta ban analisá hopi kos, ta ban bèk un tiki den dies, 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 dies aña pasá, esta outonomia ku nos tin, pero tambe nos ta ban tambe riba e situashon aktual. Kon ta ku Che, kon ta ku Oho, kon ta ku HOW, kiko yam'ele ke ta, kon ke ta, pero nos ta ban kòmbersá ku abo i tambe Lilo riba e tópikonan aki. Laga mi no tarda hopi, sin hopi introdukshon, laga mi yama Lilo mesora. Wèlkòm, bon bini un bes mas ku nos. Lilo, kon ta? Sí, wèlkòm un bia mas serka ku nos. Así ku mi sa ku ta di dos bia. Sí, di dos bia serka nos. Lilo, manera semper mi tin ku mi tin ku bisa kos aki den introdukshon, sea hende kier òf nan no kier, pa mi abo ta esun ku a te asta a hinka e kos den ami ku ta digitalisashon di media na Kòrsou. Den añanan mi yu a nanse 2002, ke men 2004 nan a trapa abo. Anto nos a purba na, laga nos bisa krek op Kòrsou su medio di komunikashon bai digital, pero e pais no tabata kla p'e. Kon ta ku e desaroyo awor aki, Lilo? No, bo tin rason. Nos a kuminsá kuné foi 2004 bèrdat, pero Kòrsou no tabata kla kuné. Pero ya, awor ke trobe ya ta un fase intermediario ta. E ta bay bira mas mas serio. Si bo wak e desaroyo di Facebook, mi ta kere al final locual ta bay bira media, cada cada reportero riba su mes ta bira un productor di contenido. Dus bo ta baña hende na manera bo ta bay ta bay ta bay genera suficiente contenido anto cu ta los for di e redaccionnan. Dus no wak bo dal un smile. Pero sí. Tambe ta ku den no ta den trend ahí. Bai. Sí. Asina ta bai, sí. Pues door di eh, empowerment di e social media ba bai haña buku hopi reportero of no, laga bisa periodista ku mm -hmm. básicamente uh, por producir suficiente contenido ta bai haña nan mes canal nan mes kos. Sí, mi ta mira aki riba nan kaba, aki riba nan práktikamente tur tur hendenan, nan bisa BN, nan se yama nan aki nan, tin nan propio kanalnan. Um, bo sa un di e ehèmpelnan klave ta Jandino. Poko di ah, okay. ma fayé net dia 25 e tabata ku un teatro show banda mi kas aki nan mi no por a mi no por a bai, pero ta un djesnan ku aparte di su teatro shownan riba e sistema digital di media ta bezig ta score masha masha bon mes i Nos ta nos ta spera un dia nos yega na Kòrsou ku nos tin ku lòs for di e e ku nos mester kana bende aviso, pero ku nos ta bai over riba kliksnan tambe pa medionan konosí. Ay no, no, ami ami ta kere sigur ku e parti di nos mes awor aki atrobe ta full den dje i nos ta trata na lòs na e parti konvenshonal. Sí, sí, sí. Ban spera con tu basa. Abo don doño media nan ko stimula esaki semper, mi ta spera que sobranan tambe hasié, pasobra nos tin problema ku esnan ku no ta komprondé. Hopi bia tabata bisa, no, ami por ke kosnan di Facebook na of ami por ke kosnan ei, anto asina nan ta yuda mantené e pais mas abou. Pero ban spera ku nos ta bai p'e lilo. Ya, sí, mi tambe ta kere. Laga mi bai ku un rato asina aki riba um, nos ta den un serie di programa, entonces siman aki nos ta conversa riba autonomia, 10 aña autonomia pais Kòrsou. Laga mi puntra bo primer Lilo, 10 aña pasá, um, 12 or di nochi promé ku a bai bandera ei, unda abo tabata? Bo ya, bo no tin ku bai ku mi 10 aña pasá, bo tin ku bai 5 aña pasá. Eigenlijk hopi hende ta. Bon, laga mi kontestá bo primer, uh, na unda mi tabata, bon, mi ta kòrda kla kla, e no tabata un anochi agradabel pa mi, sigur, manera bo sa semper nos a oponé e introdukshon di e leinan di konsenso. Konsenso, si. Uh, pues no, pa ami nos no tin nada di, di uh, selebrá. Pero bo tin ku bai bèk pa bo, pa bo por komprendé e, e, e parti, bo tin ku bai bèk 2005 eigenlijk. Nos tur ta papiando di dies, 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 pero eigenlijk e desaroyo a kuminsá na 2005. Uh, E mandato di Eilandsraad tabata bon kla, dus bai negoshá un outonomia meskos ku esun di Aruba. Aruba, si. Anto despues na 2007 a bini sen aden, dus dus loke nan ta yama e schuldenproblematiek, e e problema di debe haltu ku nos ta tin. Anto Hulanda a negoshá e ora ei na 2007. 2007, pa ta eksaktamente, segun mi ta 29, 29, 30 di òktober na Utrecht, Hirsch Ballin ta bini ku e palabra konsenso. Anto esei ta konsientemente bo ta bo ta entregá bo outonomia pa un negosiashon di paga bo debe. Anto entre 2007 pa 2010 e proseso sigui negoshá i finalmente nan a bisa nos pa firma pasobra frigider ta yena. Pues ya 10 aña despues mi ta lesa ku awe Knops mes ta bisa ku e leinan no a funshoná. Anto esei ta lógiko ta. Bo sa, en bèrdat, ora ku bo wak, ora bo subi riba Wikipedia, ayera, anteayer mi tabata prepará pa programa di señor Godett, anto bo bai Wikipedia, bo bai buska esaki, e ta kuminsá komo na 2007, nan e bo ta skriti kinanan, i nan Wikipedia ta kuminsá ku, anto e ta nifiká ku abo bai te hasta dos aña mas promé ku esaki, ku tabata despues di referèndum, etsetera. Awor, Na mi puntra Belilo, kiko nos por a hasi tempu aya òf dikon nos no a logra na bida kos aki tempu aya? Ta e frigidair di ta kos ku a konvensé nos? No, mi ta kere nos no a, toevallig mi ta tene habrí awe. Bo tin ku komprende ku na e referendum na 2009 nos no a vota riba kontenido di e leinan di konsenso. Nos a vota sí ku no. Sí. Pero te na nunka niun hende no splika nos ke kontenidonan ta. Ta di un propaganda enorme, entre otro frigidair ta yena. No, p'esei mi a bisa Ruggenaath, kon bin sin hasi un programa politico, pero kon bin un primer minister di un partido ta bisa bo dies aña pasá frigidair ta yena, to dies aña despues uno ta manda bo kumpra aros ku webu. Pues einan ya kaba bo ta mira inter e inter kontradikshon. Loke nos a vota p'e na 2009 ta sí ku no. Anto no ta tin sufisiente informashon. I ta lógiko tambe, nos a pusha e negosiashonnan muchu lihe. Wak, e konsenso riba su mes ta un diskushon. Pasobra huristanan ta bisa bo, bo mester tin konsenso durante di e durante di e proseso ku bo ta forma e lei. Pero mi no ta bai diskutí esei, pasobra henter esaki maki lo bo a pasa den henter e kos. Pero e konsenso mester ta ora bo ta implementá e lei tambe. Dus un hurista so no por yuda bo kuné, bo mester tin eksperto di implementashon. Entonces sea bai robes ku despues di 2010 nos a diseñá un kas riba papel, dus nos a pinta e kas riba papel, esei ta e sinku leinan di konsenso, nan ta riba papel pone, anto nos di ban ehekutá. Pero si bo si bo no tin eksperto ku ta yuda bo ehekutá loke nan ta yama organisatieverandering, esta kambio di organisashon, struktura etsetera, bo no ta bai logr'é. Anto mi ta kere al final na 2020 nos a asta awe mi ta tin entrevista ku Suzy Römer ku ta uno di esnan ku tabata den e trayekto di konseho i tambe a a make mei komo komo minister ta atmití ku gran parti di e leinan ta funshoná. Pero ta lógiko tambe, Javier, pasobra bo no por bo no por pone un lei funshoná a base di un diseño. Dus, hopi hende ta pensa bo ta diseñá un lei, anto kere bo ta e gobernashon propio kuné. Esei no ta bèrdat. So nos tin un problema, bon, no, nos tin un problema, nos tin un poderio hopi grandi, esei ta 4000 ámtenar, ku ta kosta nos kasi 376 mion pa aña. E koi ta un poder ta, bo no por pasa den dje keriendo ku bo ta bo ta diseñá un lei, anto bo ta bai pasa den. Dus despues di dies aña ta sinku leinan ta, ya mi no ta bai ripití nan, uno ta finansiero, anto e kuaternan di hustisia. Nan niun, nan niun no ku no funshoná, pasobra nan no a wòrdu ehekutá. Pero ta tin un kaminda tòg ku nos por a evaluá i nan tambe nos a faya, pasobra ora nos a kaba ku e e negosiashon, implementashon, sí, nos no a evaluá nunka tampoko. Bon, no, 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 no ta bèrdat. Nos a evaluá na dos okashon, mi mi ta nada spesífikamente ke pasa. Bo tin evaluashon, bo ta tin e konferenshanan di Reino. Sí. Kiko a pasa? Na 2000, ora ora nos a firma e leinan, ku nos a kuminsá ehekutá nan na 2010, ta tin nos a sali fo'i punto di bista ku nos tur dos, esta nos i Hulanda, ta akordá ku tur aña ta bin un konferensha di Reino. Tur aña ta bin un konferensha di Reino ku anto na 2011 nan a bisa ta kuater, ta bin kuater grupo di trabou, segun mi uno ta koperashon, otro ta problemanan den Reino, ta tin e problema di trafikashon di hende, anto ku e areglo di disputa. E kuater e kuater puntonan ei mester a wòrdu diskutí tur aña pa wak si e leinan di konsenso tabata kompatibel ku loke nan kier a hasi. Na 2013 nan stòp stòp e. Anto e evaluashon ku bo ta papia di dje a sosodé na 2015. Begina tabata voorzitter di e promé komishon. Awor esaki ta bira interesante, anto awor nos ta bai kai mesora riba 2019. Na 2018 e di dos evaluashon a bin. E di dos evaluashon ta tin Mark Di, Mark Dierikx, ku ta un top ambtenaar di Den Haag komo presidente, anto tur su dos sekretarionan di e komishon tambe tabata di Den Haag. Kòrsou a evaluá e lei ei den dos ora, Javier. Nan a bini sinta den Punda, den edifisio di Staten, nan sinta tres ora ku segun mi ta tres lider di frakshon, anto nan a prolongá e leinan. Ora nan a prolongá e leinan, hefe, presidente di CFT ku ta Gradas a anunsiá, kòrda bon, promé el a anunsiá ku Kòrsou ta bai sera un akuerdo ku Hulanda di tres aña. P'esei tabata e akuerdo di kresementu. Anto, anto ora ku e akuerdo di kresementu bini na yüli 2009, ku nan ta bisa ku nos no a kumpli, ku nan ta bisa dor ku pasá no a kumpli, nos ta bini ku e leinan di Reino ku ta ku ta ya man man manera bo di che, oho, wowo, anto ku e landenpakket. Dus ya, esei ta esei ta hopi. Si mi komprendé un kos pidi aki mi no tabata sa no, mi nifiká ku eigenlijk ora ku nos ta bai pa e groeiakkoord, groeistrategie, ta evaluashon nos mester a tin na momento ei anto. Si no, loke no, esei ta un kos hopi importante, p'esei mi ke ta p'esei mi a bai eens ku bo pa mi bai un bia mas ku bo. Bo tin ku wak e trayekto semper. Na 2018 Dirks i su komishon i tatin hende di Kòrsou plus Sint Maarten a evaluá e leinan, pero e tabata un komishon predeterminá pa Hulanda kaba. Anto ora ku nan a evaluá e leinan, nan a opta pa prolongá tres aña mas. Pero promé ku esei a kaba CFT a anunsiá ku Kòrsou ta bai traha un akuerdo ku Hulanda na ku Hulanda di di tres aña. Awor si bo kòrda bon na inisio di 2019 ta tin menasa di instrukshon. Knops a bisa e ta bai pone un instrukshon riba gobièrnu. Anto nan bai raad nan bai Raad van Staten kuné. Knops sabiendo ku nan a prolongá e leinan e ora ei a pèrdè e instrukshon. El a bini ku un akuerdo di kresementu ku nan a firma na yüli 2019. E akuerdo di kresementu ei ta loke nan ke bin kuné den e landenpakket awoki. Dus, kòrda bon, bo tin e, bon, laga nos yama e che anto, bo tin che, anto bo tin e landenpakket. Ta loke nan a splika bo e siman aki di artíkulo 38 insiso uno ku dos. Ora ku nan a bini ku e landenpakket aki, ta loke nan ta tin den e akuerdo di kresementu. Entre otro, maneho di nos terenonan. Mester bin un grondbedrijf ku ya kaba ta tumando lugar kaba. Domeinbeheer ta bai wòrdu transformá un tiki òf laga nos bisa un derivado ta bai bira un kompania di tereno ku ta ku ta ku ta kompilá tur balor di tereno di Kòrsou ku e meta pa bai loke nan ta bisa exploite esta esta bende i huur. Mas aleu tambe nan hinka serka tur, ya bo ya sei tambe mi ta explica, dus tur e kompania anonimonan, anto den e kresementu nan pone masha hopi eksigensia tambe pa bo bai drecha bo aparato públiko. Pues dor di ku nan a bisa awor ku ya ku nan a duna Kòrsou un chèns pa ehekutá e groeiakkoord, e akuerdo di kresementu di Kòrsou a faya, anto e rekonomi si no, anto awor ki si usando sigur sigur e situashon finansiero ku Covid a hinka nos aden, el a us'é pa e bini ku un proposishon di lei di Reino mediante di un konsenso. Pero, pero e ora ei, nan, nan bisa bo, loke bo splika mi aki, el a kohe un tiki fi base, paso ami a pensa komo ku nos tabata tin, si mi no ta ekibuká, tres aña nos a tin menos riba nos begroting, mi a bisa el e fásil si bo nos hende nan komprendé. Anto esei ta pone ku bo ta bai bini na un, bo ta bai kai yega na un aanwijzing. Anto e aanwijzing a wòrdu kambiá den un forma bunita politikamente hasi e groeistrategie. Sí, no, wak, bo tin ku komprendé ku ora ku e instrukshon a bini anto ku ku Kòrsou a kombatí esei, mi ta bolbe bisa bai bèk ku Hulanda tabata tene prepará kaba pasobra Gradus, Raymond Gradus, presidente di CFT a anunsiá promé ku nan a prolongá e lei di konsenso ku ta bai bini un akuerdo di tres di tres aña. Esei tabata na inisio di 2019, final di 2018. Ken ya kaba nan ta tin den nan kabes kaba ku ta bin un groeiakkoord. Juist. Ora, loke nan a hasi ku Kòrsou ta básikamente den e groeiakkoord nan a pone sierto kondishonnan ku ta inalkansabel. Por ehèmpel, nan ta bisa, anto esei ta un e parti ekonómiko, bo tin ku bo tin ku entregá un kantidat di proyekto pa bo por bini na remarke na 180 mion di invershon. Anto esei ta bai entre otro via di loke nan ta yama un banco ku yama Invest Curaçao. Pasobra tin Invest Curaçao, korekto. Sa, pasobra tin uno ku yama Curaçao Development Institute, nan a keda di kambia. Pero realmente eigenlijk lokual nan tabata ke ta ta pa e fondo di garantia ei di e di e invershonnan bini via di Hulanda mes. Entonces nan ta pone komo eksigensia entre otro bende bo haf Ke men nan ta negoshando ku Port of Rotterdam awoki. Pa bende, si, dus pa nan bende 20, 20% ku ta bai trese ongeveer 58 mion. Anto, si, pero bo, pero bo tin APC tambe tin kasi 6% ku tambe ta baña 14, dus 40% di nos haf, 20% ta bai pa Port of Rotterdam, 20% ta bai pa APC, 60 ta keda pa Kòrsou. Anto asina nan ta bai hasi den henter e landa pakèt. Dus nan ta bisa agua letra abo, basikamente bo tin ku bende tantu porsente, tantu porsentahe di bo aktivo, nan ta bisa Curoil, bo tin ku bende tantu porsentahe di bo aktivo, anto e sèn ei nan ta, nan tin ke den loke nan ta yama un revolving fund ku ta, ku ta krea investment ku ta supuestamente mester duna Kòrsou sèn pa Kòrsou por refinansiá i tambe paga su debenan. Pero pero wara nan bisando otro bai. Lo lo lokual nan no ta bisando ta en korto ta ok bo tin ke oho mi no sa no kiko nan ta bai yam'é. Tiende niuende tiende niuende no a kontestá kuantu sèn Hulanda ta bai fia ni kuantu sèn Hulanda ta bai. No no pero bo sa mi tin miedu di e kos aki Lilo pasobra Si mi wak bek dies aña pasá, tambe nan a sania tres milyar, tres punto kiko milyar di debe. Anto bo wak awor aki den un forma di di benta, invershon, etcetera. No ta kumini e pais mas en bes di bo bai laga e koki den den ami yam'el den e mundu di gobernashon, e mundu politiko, Pa e saco di placa cu ta tin dies aña pasa, en bes di duna paga debenan na banconan, acepta leynan di consenso, esaki ta mihor cu hinca den economia na e momento ey. Pasobra al final bo ta bao di awa hogando, anto hende ta bin cu bo ariba bisa bo na mitad caminda, ey sigui bo bin ariba numa, mi ta saca bo te na mitad, bo mes a saca bo mes e sobra mitad. En ta logica toch? No, wak, bo bo tin cu comprende cu sèn nunca no tabata un alternativa den e negosiashon ku Hulanda, sino tabata simplemente un parti pa reformashon. Pues, dia ku nos a restrukturá. Sí, mi sabe, un poco jongeman chiquito por mi casa que tin ora. No, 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 no problema. Pues, ora ku nos a restrukturá e tempo, nos a nos a opta tòg, ok, bon, laga Laga Hulanda paga parti di e debenan. Awor aki nos ta mes leu pasobra nos tin 3.2 miar di debe, den kua segun mi nos debe e hulandesnan 2.4 miar, un parti ta bullet lening, ta loke dus bo ta paga solamente e parti ku bo fia sin interes, un parti ta e 480 mion ku nos a haña di nou, anto tin un parti lokal di 600, 3.2 miar nos debe. Anto esaki hopi hende tin ku komprendé ku ora ku mi splika e koi nan no ta nan no ta eens, pero bo tin ku komprendé ta debe e ta, anto bo tin ku bai pag'é bèk. Un parti ta bullet, bullet ta ku ya, ok bon, aki dos aña bo tin ku paga laga nos bisa 800 mion sin interes, pero bo mester tene pa bo pag'é bèk. Nos no tine, men di, si bo wak Si bo wak kiko nos ta produciendo awor ki den covid, pa mi tene simpel, ke men di loke nan ta yama bo Producto Nacional Bruto, e ta suppose di ta seis punto algo miar, pero awor ki mi no ta kere nos bai pasa ni kuater. Consecuentemente nos economia no por bai produci pa nos por mantené nos mes, pasobra nos nos ta finansiá nos gastunan dor di entrada di impuesto. Si bo ekonomia no ta produsí, bo no tin semper paga impuesto. Anto Hulanda sa esei hopi bon, ke men nos ta kobra 1.6 miar pa aña na impuesto. Mi ta kere aña aki, mi ta kere aña aki debí na covid e no ta pasa 1.1 òf kisas ménos mes, pasobra ya bo tin ménos omzetbelasting, bo tin hopi hende ku no a drag af nada di loke ta. impuesto riba salario, dus loke nan ta yama inhouding. Dus konsekuentemente henter bo sistema di likides i tambe bo sistema di produkshon ta bai kai den un doló enorme. Oké, bon. Un lei di konsenso no ta bai yuda bo. Dus mi ke bisa ku e hopi kla, anto mi ke pa tur hende komprendé esei dikon. No pasobra un hurista ta bisa bo ke no ta funshoná. Den práktika e no ta funshoná. Un hurista ta formulá e lei pa bo, e trayekto e ta buska konsenso riba dje, dus awor ki nos ta den e trayekto di konsenso, e ta bai Raad van State, e ta bai Hunta di Minister di Reino. Pero den práktika un lei di konsenso nunka no por funshoná si bo no tin konsenso durante di e ehekushon. P'esei ami ta bisa nos no mester sera un akuerdo den forma di un lei di Reino ku Hulanda, sino nos tin ku komprendé ku nos mester tin un akuerdo bilateral entre Hulanda manera e anto nan mester bin kuné, anto mi no ta komprendé dikon nan ta bisa awor ku nan no tin ku bai dor ku e akuerdo di kresementu. E akuerdo di kresementu tabata bon bon, pasobra e ta stipulá eksaktamente kiko bo tin ku bai hasi. Anto nos tin ku gewoon mester a keda negoshá kuné, anto bisa Hulanda nos no ta aseptá, bou di ningun kondishon nos no ta aseptá ku bo ta bin enfors'é via di un lei di konsenso. Pasobra ta, pasobra wak, e landenpakket ku nan ta papia di djei, anto mi ke, pasobra tin hopi hende no ta komprendé, bo tin e lei di konsenso ku ta eché e oho, Bon, laga nos hasi ojo awor aki. Anto bo tin e landenpakket. Juist. Dus e e landenpakket ta e parti ku bo no por firma. Pasobra bo no sa kiko e konsekuensianan ta. Bo no sa kiko nan ta fia bo ni ni tampoko kiko e resultadonan ta. Si mi puntra Jean Ruggenaath awor aki, kiko ta bai pasa ku agua Aqualectra? Pasobra den e landenpakket nan ta splika esei presis. E no por bisa mi. No. Wara un rato, wara un rato. Laga mi suave lila un rato, si mi lila ke un tiki awa. Um, si bo san sin den tiki kore kore kinan, te viaje shonan. Te viaje ta normal ku uh, den casa kinan tin poko yongo man chikitu ku nan ta bai bin Anto manera bo sa, what you see is what you get seka nos no tin hopi show, nos ta siele asina aki. Lilo, bo sa, segun e lokual ku bo a splika ei, no? No, mi mi a mester bebe un tiki awa. Tiki awa. E loke bo a splika awor ta lokual ku Steven Martina, lokual ku Steven Martina a purba na splika den press conference ayera. Mi sa ku abo volg press conference di Steven Martina ayera. Bo a volg press conference ayera, no? Pasobra loke bo ta bisa aki ta lokual ku el a purba splika, pasobra segun mi e no e no tin e palabranan òf òf mi no sa ku mi tin ku usa palabra kredibilidat pasobra e no ta bunito pa bo bisa un mandatario esei, pero e falta algu pa e splika e kos aki, pasobra en realidat e che òf e oho ku e landenpakket bo tin ku split nan for di otro, pero bo no sa e realidat kuantu plaka ta bai bini di parti Hulanda pa bo bisa oke mi ta aseptá esei pasobra ta esaki ta bai bini. I ta biña seka, segun mi Hulanda ta masha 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 kouteloso mes anto mas skucha e reunion ayera di òf di dja rason. Mi no ta bo mas. Bo no skucha mi? No, hopi malu. Oh, awor aki bo ta skucha mihó? Zona mihó Hallo? awor? No, mi ta, mi ta, mi ta skucha. Ok, bo ta tende mihó awor? Sí, awor sí. Ok, sí. Mi m'a skucha e reunion di Tweede Kamer resientemente riba di Koninkrijkse Relatie. Anto ta e pida ki politikonan Holandes ta ta bisa ta vrees di dje ku tende ora manda e sèn unda e ta bai. Varaka te hasta pidi pa bin ku un komishon pa investigá dies aña di outonomia. Anto el a pidi por favor no un komishon kaminda ku tin politikonan den dje, pero un komishon kaminda ta bai serka e hende den pueblo pa einan skucha e hende kon e ta mira dies aña outonomia. Anto pasobra ta manera kos ku di ambos banda di Reino no a komprendé loke ka pasa dies añanan aki. Esei ami por a saka for di den Tweede Kamer. Por sierto, djadumingu awor mi tin mi tin Antje Gietens di di D66. Oh, Lila kai afó. Lila kai afó, Lila kai afó. Na mi wak ki ta pasando kuné. Mi a sintié ta manera kos ku e no tabata por a skucha nos bon. Mi mester subi bèk riba e link mes. Wak Sí, mi wak un rato sin aki, si mi ta haña lilo bek. Guarda mi inka djen un rato sin aki shonan, anto nos ta wak si nos por haña lilo, anto nos ta bini bek kuné. Laga mi wak si mi tin Lilo bek awor aki. Mi no tin pantaya ainda di Lilo. Nos ta mirando ku el a subi sí, pero ainda e no ta den nos pantaya. Nos ta papiando ku Lilo riba un evaluashon riba dies aña ku outonomia, pero tambe riba e último desaroyonan, entre otro che, OHO i etcetera, etcetera. Un of otro forma, Lilo a kai afó, awor mi a bolbe kai for di e studio kompleto. Konsekuentemente mi no por yega na konekshon kuné bèk, pero nos ta tratando ke ta bai na drenta den konekshon kuné, anto asina pa nos por kontinuá ku e programashon. Awe amo a sigui reunion di parlamento un poko, mi a spera un poko mas na mi bisa nivel di reunion di parlamento, anke mi sa dikon bo ta sper'é paso ya nos tin tres aña i mei kaba ta bai ku e aktual nivel aki, anto mi tin ku bisa bo ku den inisio un reunion ta sali manera semper e palabra gaña ku nan no ke papia riba dje den parlamento, no ke menshoná den parlamento, un desaster total i hopi tabata spera e presentashon òf disertashon di señora parlamentaria Giselle McWilliam kende tabata spera ku pa skucha kon e ta mira henter e desaroyo rondó di OHO. I McWilliam a bisa ku bon kla den sierto kambionan ku e ke mira i tambe for di su disertashon por a komprendé ku e ta sostené e OHO. Esaki no ta palabranan di dje mes, pero den fórmula aki nos por a sigui e reunion aki di parti di señor McWilliam awe. Oké, awor sí mi tin Lilo bèk. Un reunion ku ketu bai ta andando. Ami wak. Sí, awor sí Lilo ta bèk. Sí, internet ta kai foki nan. Sí, sí, m'a sinti awe den Staten tambe. Ora tene GB donan keda pegá di mi televishon aki nan, na un 10 minuut nei. Bai gewoon so. Señora Bo por traha un poster di GB ora. Mi por traha, anto bo sa, m'a kòrda bai disco mi ta bisa silencio. Si no, internet ta malo den Punda e dos siman aki, p'esei. Sí, ya, ya. Pero ya, lokual ku, e lokual ku nos a hasi di bende UTS tabata zet di mas malo ku pais por a hasi, segun mi. Sí, pero, pero, awel, nos a bende pa 339 miyon, bo sa kuantu nos tin riba Banko Sentral awo aki di dje? 12 miyon. Sí, 12, sí, ma tende Foi, foi 333, 339 miyon. Unda e sèn ta e oye, Lilo? Ah, no, mi, segun mi sabe for mi kabesa, sa. Shenti, shenti, orai wak, nos a 147 miyon, Mm -hmm. For di 337, ese, e sobra bai na kreditornan. Nos tin ku haña ainda 72 miyon ku ta riba un escrow account na Merka. Sí. Anto nos haña 60 miyon. Anto e 60 miyon ei a bai a bai den no CMC a bai den CMC. Sí. A sobra e 12 miyon, anto di e 12 miyon ku nos tin ei, 5 miyon mester bai back flow pasobra nan hasi un kálkulo. Bo a skibi koe kaba? Bo a skibi koe den gran kaba ku tin back flow? Sí, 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 den bai back flow. So, mi papia di koe poko di si ku e koe anto ama komende ku na mart otro aña lo mester la haña un parti mas. Sí, 72 miyon di escrow. Sí, pero probablemente esei aki tampoko no ta bai bini. Pasobra e ta depende kon kon bo aktivonan ta balorá riba bo balans. Anto, anto esei semper nan ta pa seguridat nan ta wanta un pida. Pero ami lokual sin mi ta haña ku nos tin gasta ta e kreditornan, dus for di e 339 miyon kua kreditor a e kuantu sèn? Esei nos mester sa ainda, anto nunka nos no yega na sa mi ta kere. No, no, korekto. Un hende a skibi kinana, ora Lilo puntra Gijsbertha, te kina mi wak, ora Lilo puntra Gijsbertha nunka e ta kontestá, òf e no sa. No, el a bin un biaha si, no, un biaha si el a bini Mi ta kere den ku e covid nan pa nos wak unda nos por a saka sèn. Mi sa ku pasobra mi ta kòrda mi ta puntra nan unda e sènnan ta. Sí. El a splika e basta detayá si. Sí, ok. Mi wak aki na nan. Ok, algun pregunta mi ta bezig ta pasa riba dje. Orlando Meulens a manda kuminda bo kinan aki for di Hulanda. Sí, Orlando Meulens. Sí, el a skibi un artíkulo basta, segun mi ta na 94. El a skibi un artíkulo. Sí, no? Ku despues di resultado, sí. Ta den de makelaar sí ku mi la. Con que su bai Over di luchando ku Green ta Town ya. sí, ta tempo ta tin toekomstconferentie, sí. Green Town tambe ta otro. Si sa ku awor ki tin por lo menos anto e koi. Awor ki nan tin ku traha un laga nos bisa un tri di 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 Green Town. Bo tin kuater barco crucero ta mará awor aki. Na Greentown, né? E barco crucero, né? Ta mará na Greentown awor aki. Esta na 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 refineria Isla, sí. Anto pa bo mira kuantu cruise ships nos por tin den bahia di Santa Ana. So ata ata nan ta marando aki. Ja. Nos tabata tin e presidente di Greentown recientemente aki riba ku ta Sven. Anto nos a duna diferente tip durante e programa, anto entre otro ku Greentown a kuminsá muchu mará na polítika, anto esei nan mester krea un formula pa lòs e. Greentown mester yega den komunidat, komunidat mester komprendé e proyekto aki promé ku bo sigui den e direkshon ku ta bai. Asina nan ta bai keda kla kuné. I mi a skucha Chonky na radio poko dia tambe, Chonky a bisa ku e no sa mas kua ta Greentown pasobra e organisashon a manera split, nan a papia ku un di organisashon, nan ta kere ta e a saka e komunikado siman pasá òf dos siman pasá. Ma esei ta bèrdat si. Si, esei ta bèrdat, esei ta bèrdat, pero ya Chonky ta pretu, Chonky sa si ken a saka e komunikado, mi ke meni dje grandi kueshon ta tampoko no. No, si. Ban bèk un ratu riba riba loke nos tabata papia un ratu nai. Nan mi puntra bo esei Lilo, kiko bo ta kere ta bai pasa ku e OHO riba mesa awoki? Paso e OHO of landenpakket. Si, e strategia a bai mas bai staten ku nel. Mester distinguí un kos hopi importante. Nos no ta pa, tur hende ta papia di OHO. Niun hende no ta papia di landenpakket. E landenpakket ta mas impaktante ku e OHO. E OHO riba su mes ta bini pa bo pa bo pa bo enforsá e landenpakket. Ban kohe e landenpakket promé, pasobra mi ta kere 80% di nos pueblo, tantu na Kòrsou komo Hulanda, no ta komprendé kiko ta pasando. Anto esei ta for di 2010. Dus si bo puntra awor ki un hende na ontvanger kiko kiko ta e lei di supervishon finansiero, e mes no sa. Dus imaginá bo un hende ku ta traha ku belasting henter dia mes no sa kiko kontenido di e lei ta, seguramente ku bo pueblo tampoko no sa no sa. Pues bo tin ku distinguí dos kos for di otro. Unu ta ku Hulanda ke un lei di konsenso kaminda konsientemente bo ta bisa ku bo ta bai di akuerdo pa e drenta riba bo outonomia. Oke, ban para rato. Si mi a tende pasá henter siman ta papia over e outonomia. Anto mi ta bisa tur hende mes kos. Outonomia den práktiko, den den práktika ta otro for e outonomia riba papel. Bo ta pèrdè tur bo outonomia riba papel. Pero en realidat den e dies aña aki niun yu di Kòrsou no a sinti ku nan ekonomia ku nan outonomia a wòrdu kitá for nan. Entonces esei ta un realidat. Ni maske kiko un hurista bisa bo òf kiko e splika bo, esei ta e realidat di e lei di konsenso. E lei di konsenso riba papel e ta violá bo outonomia te kaminda e por. Pero mi ta bisa durante fe dia nos a aseptá na 2007 ku konsientemente via di konsenso bo ta entregá bo outonomia, bo tin ku komprendé ku Hulanda kada bia e ta bisa bo mes kos. Ta abo mes a konsedí pa bo asept'é. Dus na ora na nivel bo asept'é den forma di che, den forma di oho, bo tin ku karga e konsekuensianan. Anto e konsekuensianan ta e landenpakket. Anto e landenpakket ta impaktante, e ta mahoso, pero su kontenido, si mi kue e akuerdo di kresementu, wèl, nan por bisa mi kiko ku mi ke, ami ta bisa den bo programa, ta bisa tur ora, nos mester di dje. Nos mester di un pakete pa nos por reformá nos ekonomia i pa nos kuminsá realisá ku den e pais aki nos tin ku kuminsá konosé kiko ta un debe nashonal, kiko kiko e balor di nos impuestonan ta. Nos ta kobra 1.6 miar pa aña. Por lo ménos 300 mion ta bai na korupshon, por lo ménos. Anto no korupshon konsiente, inkonsiente, korupshon konsiente. CBS a hasi un onderzoek ku tur hende ta keda ketu riba dje. Pa aña nos ta gasta kasi 200 mion na meerwerk den openbare werken. Ke men meerwerk di oferta. Oferta no ku ta bin, meerwerk. 200 mion di nos di nos sèn ku nos ta kobra belasting ta bai na esei. Esei ta un tipo di korupshon konsiente. Anto tin e korupshon inkonsiente tambe ku ta kue mas tantu. Ke nos mester ta hopi honesto ku nos mes si. E no mester ta un lei di konsenso ni e no mester wòrdu enforsá mediante artíkulo 38 insiso 2. E mester ta un akuerdo bilateral ku Hulanda kaminda nos tin ku bai eksigí bèk e ehekushon di akuerdo di kresementu. Esei ta un akuerdo ku atrobe nos no a kumpli kuné, Javier. Hulanda bisa nos na juli 2019 bosan presentá un serie di proyekto kaminda bosan ta bini na remarke pa pa bo por haña un invershon di 180 mion. Nos ta lanta un banko ku yama Invest Curaçao kaminda bos nos ku bosnan tur dos ta maneh'é, bosnan ta bende haf, anto bo tin mag di bende bo haf, basta bo keda ku bo patrimonio di bo 60 por siento. Bo por bende sierto terenonan di bo basta ku bo keda ku kòntròl kuné. Manera ta awor ta inaseptabel, pero awor aki ta bin un grondontwikkelingsbedrijf. Bo mester sa kiko ta. P'esei bo no por firma e landenpakket sin mas. P'esei bo mester sa kiko, pa bo komprendé e landenpakket bo tin ku bai bèk den e akuerdo di kresementu. E akuerdo di kresementu, no, nos tin ku bai bèk riba dje. Anke ku nos no a kumpli kuné. Mi ta naba atrobe. Ta mi amigo di skol esei. Konket, pero Army no hasi nada, nada, nada pa loke ta hasi skapamentu di gastu den aparatonan gubernamental. Sero. Bo sa kuantu, nos tin 4000 ámtenar. E 4000 ámtenar ei no ta e poderio di nos, di nos struktura di gobièrnu. Nan ta kosta nos 376 mion pa aña. Kada ámtenar ta kosta nos promedio 106 mion. 106 mil florin. Un ámtenar. Un ámtenar, Javier, ta kosta nos 106 mil florin. Awor no ta nan falta, ta nos struktura a krea esei. Dus na momento ku Hulanda ta mira esei, ta mas ku klaro ku e ta splika bo trata na trese un tiki di efisiensia den dje. Awor, bo ta bin pidi mi sèn, bo ta bin bisa mi yuda mi, anto e ora hopi hende ta bai tuma mi na malo pa esaki, pero ta negoshá bo tin ku negoshá. Nos tin miedu di negoshá ku e hulandesnan. Nos ta bisa no, nan ke imponé un lei di reino riba nos. Nos no ta aseptá e lei di reino, bo no mester asept'é tampoko. E landenpakket tampoko bo no tin ku aseptá, pero bo tin ku siña negoshá ku nan sí. Te awe Rhuggenaath no por splika ami kuantu sèn Hulanda ta bai hinka den nos ekonomia. E 3.2 miar di debe no, kon nos ta bai pag'é bèk? Den ki forma bo ta bai pag'é bèk? Tur ta bira bullet. Awoki Gijsbertha ta papiando di regalá, regalá, regalá e fiansa. Banko Sentral tambe mi a tende ta papia ku ke men di gratis, ke men gratifiká e fiansa. Ta nos inefisiensia mes di nos maneho di nos sistema a krea 3.2 miar na debe. Awor mi no tin problema kuné, pero mi tin ku restrukturá. Anto mi a kont'é tambe. So si nos bai pag'é na 4%, no bo ta papiando di entre 27 ku 32 mion pa luna nos tin ku paga. Nos ta kobra na omzetbelasting so kasi 40 mion. Men tur lokual nos kobra na omzetbelasting ta bai bèk na paga debe. Esei ta e realidat anto hopi hende tin ku komprendé esei. P'esei ami a bisa semper, bo por ta outonomia pero bo tin ku kalkulá, bo tin ku siña kalkulá. Echo ta atrobe mi ta bolbe ripití. Mi no ta di akuerdo ku e lei di konsenso, mi no ta di akuerdo tampoko ku e landenpakket, pero mi ta di akuerdo si ku e akuerdo di kresementu ku nos a faya kuné. Anto papia su malu òf papia su bon òf pensa loke bo ke. Úniko minister ku a skapa nos den henter e akuerdo di kresementu ei ta minister di Salubridat Públiko ku ta Römer ku a trese un, si, dus el a schuif skapa 83 mion, niun otro minister no hasi nada. Bo por bo por papia kiko ku bo ke, niun otro Mi sa minister ku bo no ta hasi. kòrda, mi sa ku bo ta kòrda rei di prensa kaminda señor Rhuggenaath ta bisa ku no, hustamente Kòrsou a kumpli, te ku awor tambe señora McWilliam ta bisa den parlamento ku No, Kòrsou ta a kumpli, bèrdat. pero Hulanda no a kumpli ku No, no, no. ku e Pasobra, akuerdo aki. no, no, no. Hulanda bisa bos bosnan via anto anto bai bèk den akuerdo di kresementu. Segun mi ta artíkulo 5 inciso 3. Mi sa koi foi mi kabes. Nan a bisa ku bo tin ku bo tin ku entregá un serie di proyekto, no? Pa bo sa ta kon bo ta bai finansiá via di e 180 mion. Awor, e 180 mion ei, na Hulanda tin un organisashon ku ta para garantia pa tur invershon di kleine en middelgrote bedrijven. Segun mi ta RNO e yama, si, segun mi tin, si, segun mi ta RNO. Ok. Nan a bisa ku nan ta dispuesto na para garantia. E kos ku Steven Martina ta papia di JD, e fondo di garantia di 5 mion, mi no sa ke el sabe esei, pero en todo caso, esei ta algo ku Hulanda a bisa, ok, bon, nos ta garantisá e 180 via di RNO. Bon. Mi ke ku te awe, mi ke pa gabinete di Rhuggenaath splika unda e lista di invershon ei ta. Mi ke pa splika kiko Minister Armin Konket a hasi di juli 2019, dia nan firm'é, pasobra nan a firm'é na final di 2019. Armin Konket tin ku bin spesífikamente bisa ki paso el a tuma ku el a redusí gastunan di aparato gubernamental. Anto ta p'esei, anto mi ta tuma e sindikatonan malu, pasobra ta awor aki ora e ta ña den pertá ku nan a pone preshon p'e pa e logra den e akuerdo di kresementu, e ta bai sinta ku nan na mesa pa nan trata. E no ta bai asina. P'esei mi bisa semper, tur hende ku ta pensa ku e lei di konsenso ta ehekutabel, nan no ta ehekutabel. So bo tin ku pasa den e poderio di di e 4000 ámtenarnan ei ku ta kosta bo 376 mion ku no ta nan falta. Bo ta komprendé? Pues, si bo ke papia di, anto p'esei mi a bisa Knops tambe, E di ku mi reformashon no ta kambio, Javier. Sí, no tende. Sí. Uh, en ook al bisa wordt Rijks voor Onderneming Nederland, ta RVO is dat. Sí, sí, juist, correcto. Wel, anto, anto mi, mi ta kora a persoa sobre e gai directeur a cambia hoki tambe. Segun mi el a bira director di SF uh, uh, Stichting Studiefinanciering uh, okay. Holanda. Oké, okay, bon. Dus. Dus ora ku bo bai bek, ku bo ku bo ta diskutí e lei di konsenso, bo tin ku diskutí landenpakket. E lei di konsenso ei pa ami e ta mishi ku mi outonomia riba papel. Si, e ta kita tur mi outonomia atrobe. Ta loke um, Carlyle Corbin a bisa, mi sa ku bo konosé, di bo por bo por diseñá un konstitushon riba papel, esei no ta nifiká ku bo tin gobernashon propio. Anto el a bisa den dos forma. E ke men di uno, no pasobra bo tin gobernashon propio riba papel, bo tin gobernashon propio. Bo ta komprendé? Pasobra bo por bo por bisa ku bo tin outonomia, pero en prinsipio bo no tin outonomia. Outonomia ta un diskushon entre huristanan, entre ekspertonan estatal. Ekonomia ta un otro realidat. Ekonomia ta bo tin ku kome fin di luna. Anto ora ku bo tin ku kome fin di luna bo pais mester siña negoshá su futuro. Anto ta esei nos ta diskushí. P'esei ami ta bisa no tin nada ku e forma híbrido di demokrasia. Ta dos opshon tin anto nos tin ku disidí. Sea nos ta bira independiente òf nos ta bira gemeente. No bin ku nada meimei. E pais aki tin ku disidí kiko e ta bai bira. Pasobra e forma híbrido ku nos tin ki ta un forma kobarde e ta. Pasobra nos no por negoshá ku e hulandesnan. Nos tin ku laga nan komprondé ku nos ta un pais ku nos ku nos ke nos outonomia, pero echo ta fe ora ku nos ta kobra 1.6 miar, anto kasi 300 mion òf mas ta bai na korupshon, entonces nos tin ku realisá kiko ta e bèrdat si. Bo komprendé? Pues, en realidat no, Lilo, um, mm. unda nos ta pará? Paso sea e OHO, Rijkswet, tur e kos, e Knops no a duna di su banda en test no loke ma lesa awe, entre otros ku mi den AD tambe tin un artíkulo di esaki. Nos gobierno a bisa de caso di Ruggenaath ku señor Martina, of no, señor Martina mas skucha, mas skucha Cleopa ta bisa ku tin e OHO riba mesa. Pero di Hulanda kinan mi no a tende koe. Abo por a tende algo konkretamente kiko tin riba mesa? Mi ta bolbe splika boso, no tin nada konkreto riba mesa. Pasobra, wak, bo tin e lei di konsenso ku ta OHO, pasobra nan a kambia awor aki. Sí. Esei ta, e ta splika bo, ya, mi sigur mi tin mi sa ku ta for di kabes ku e ta splika bo basikamente si bo no hasi loke loke mi bisa bo, mi ta kòrta den bo den loke bo tin ku haña na finansiamentu. Mm -hmm. Anto p'esei ora ora nos bisa no firma, nan ta kere no firma e lei di konsenso. Mi ta bolbe ripití i mi ta splika un bia mas. E lei di konsenso pa ami no tin niun ròl. Mi por firm'é tur dia mes, pero mi ke sa kiko tin den e landenpakket. Abo sa? No, ami no sa. Awe, no, no, awe den Staten a presentá esaki, mi sa ku bo wak. Ke esei ta? Esaki ta un presentashon ku ta tin awe den Parlamento, señor Rhuggenaath ku su profeshonalnan, señora Carolus i tambe meneer De Lannoy segun mi, a presentá un un programa un un mi ta manda bo ki datu un slide show den Staten awe. Sí, De Lannoy ta De Lannoy segun mi ta ruman di Chonky. Sí, pero al final mi no, mi tampoco no a tende kiko ta e kosnan concretamente ku ta, no, ku ta cambia. Pone bek riba scherm mi ta splika bo. Pa, pa, pone bek riba scherm. Sí. Okay, bon. E, e, e ta consulta e negociacion ku asuntonan. Bon, laga mi kuminsa splika bo ku Carolus i Delanoy ta dos ta dos uh, experto mas den desaroyo economico i no. i no e parti hurídiko. P'esei e ta bisa bo konsultá i negosiashon ku asuntunan interno i relashonnan den Reino tokante pakete di pais i lei di konsenso. Riba e lei di konsenso i nan dos no por bisa bo nada pasobra nan no sa nada di dje tampoko. Pues nan por nan por splika bo kiko e ta pero nan no sa kiko e desaroyonan tabata ultimo dies aña, nan no por bisa bo ki aña nan a evaluá nan, nan no nan no por bisa bo mes kua parti di e lei di konsenso nan a funshoná òf kua òf kua parti o no a a funshoná. Lokual nan por bisa bo ta loke bo por tene kuenta kuné den bo pakete di pais. Ok, den bo pakete di pais, anto awor nos ta kaminda tur hende ta, bo tin ku komprendé ku esei ta un negosiashon di pais entre pais i Hulanda. Anto esei no por, bo no por rink'é nunka di bo bida bou di un lei di konsenso. Lokual Hulanda ta hasiendo awor aki, e ta for e ta e ta fors'é mediante di un lei di konsenso, pasobra e sa ku Covid ta bai ta bai hinka nos den un limitashon finansiero ekonómiko asina grandi ku nos no tin opshon. Dus loke bo ta wak na bo man rèks e pakete di pais temanan pa reformá ku metanan amplio i reformanan, esakinan ta e parti di ehekushon di e lei di konsenso. Konsenso, si. Si, juist. Anto e parti ei e E ehekushon e ta bisa ku bo tin ku marele na e pakete di pais. Anto mi ta bole puntra Ruggenaath, mi ta puntra abo, mi ta puntra esnan ku sa un hende bin splika mi awor den e pakete di pais kuantu sèn Hulanda ta bai invertí den nos ekonomia, nos no sa. Tur kos riba papel nan ta pone. E kòne ki ta diseño, wak, nan ta diseño di un kas ku bo tin ku bai konstruí ainda. Ta esei e ta. E ta e ta un par di arkitekto hurídiko kendenan a diseñá un kas pa bo, anto nan ta bisa bo warda mi kaba anto rei nos a bai papia over di Lilo, Lilo, te mes arkitektonan ku nos tabata tin akinan tambe. Esaki tabata dies aña pasá na Hulanda, ora ta 2007. Te mes arkitektonan aki, al final nos no a yega na e kontenido manera mester ta. Sí, Ate correcto. skunchi di Israelin pa pa hasi oye si te sus leito ei. Bo ta kòrda? Sí, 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 no, sigur wak. Pes pesei mes hopi bia um, si bo puntra mi finalmente ku nos tin ku firma, nos no tin ku firma nada. Mhm. Dikon pasobra mi no sa kiko mi ta firma. Anto esei hopi hende no ta komprendé. Mi ta bolbe ripití. Kuantu sèn Hulanda ta hinka na invershon? Nos no sa. E fiansa, den ki forma e ta wòrdu pag'é pagá bèk? Nos no sa. Kiko ta bai pasa ku Curoil? Ku Agualectra, ku tur bo otro kompanianan anónimo? Bo no sa. Dus bo no por firma un kos ku bo no sa. Bo no sa. Awor, No. mi, na mi, na mi bai, pasobra nos tin diesinku minüt di mas, na mi bai pa dos pregunta ki nana. Kua tipo di ekonomia lo ta eksitoso pa Kòrsou? Es desir, riba, riba ken kiko nos tur tin ku dirigí nos mes? Wak, bo tin ku komprendé un kos, bo, bo Produkto Nashonal Bruto ta kasi, segun mi, te ku 2019, korigí mi si mi ta robes, e ta entre 5.7 pa 6.3, algo asina. Enton bo tin ku komprendé ku tin diferente sekshon. Awor aki e sekshonnan mas importante naturalmente ta turismo. Wak, tin hopi hende ta kere ku turismo ta e sekshon mas importante. E ta krea kupo di trabou, pero e e fluho di divisa eigenlijk no ta keda Kòrsou. Pasobra ta hopi turista oropeo ku ya ta pagando pakete. Dus Banko Banko Sentral ta bisa bo mas tantu. Refineria riba su mes tambe ta plat. Kimente bo tin e dos pilarnan di mas grandi di bo ku den e próksimo dos añanan bo no ta bai hasi nada. Entonces ya mi no tin bai splik'é, so ta masha hopi hende mihó eksperto ku mi e papia. Ami a pensa semper ku nos tin ku eliminá impuesto dirèkt. Dikon? Dikon? Pasobra, bo ya, pero hopi bo importashon ta hopi mas abou, dus den den covid e no ta bon. Ora bo import, ora bo eliminá bo imp, bo impuesto dirèkt ku ta bo loonbelasting, esun di mas grandi, dus hende no ta paga loonbelasting mas den e pais aki, bo ta haña ku loke nan ta yama bo gastamentu konsumtivo ta oumentá, pasobra bo tin mas tantu sèn pa bo gasta, anto konsekuentemente bo ta bai importá mas tantu, anto esei riba su mes ta trese mesun kantidat di impuesto, pero si bo ke kore un Benz bo ta paga mas tantu impuesto ku ora ku bo ta kore un Kia por ehèmpel. Pero awor ki den covid bo no por sier, dus e ekonomia ku nos tin ku bai krea den e den e dos aña ki tambe ta imposibel, so mi ta mira hasi hopi esfuerso ku hydroponics, trata na bin ku agrikultura, pero nan no ta sufisiente pa rekupera no. Ami a pensa semper ku. Nos tin ku komprondé ku e nivel di salarionan tin ku baha den e pais kolektivamente tur hende. Anto plus mester e e kota di importashon tambe mester baha. Pues Sa ki ora bo sa ki ora bo ta siña ku Lilo? No no CPS tambe tin ku no no CPS tambe tin ku baha su tarifanan. Bo sa ki ora bo ta siña ku si ora ku bo tabata gana un bedrag asina haltu na vigilante enton despues ku bo no tin nada mas bo ta siña biba kuné ku despues ku bo no ta yega na e salario si nunka mas den den e mundu ei ku bo den. Awor mi tin otro Mi tin otro pregunta ki nan bisa, kiko por stimulá produktividat na Kòrsou, Leo? Kreatividat ta unu, dus nos tin ku bira mas kreativo a korto plaso internashonal, nos tin ku kue nos generashonnan yòn transformá nan den den produktor di idea. Anto trata na internashonalisá esei. Nos no tin otro opshon, eigenlijk nos no tin otro opshon. Si bo wak bon bo ta bin bèk e kon kontradiktorio e situashon ta. Pasobra mi mester bisa bo no firm'é te ora ku bo kaba di negoshá, pero kuantu tempu bo tin pa bo negoshá? Sí. Pero bo sa ki ta un dje kosnan ku nos no ta para ketu riba dje. Mi ta kòrda dia ku Steven Martina bai Santo Domingo, amo bai kuné pa Ultimo Noticia ku e radio ku nos ta tin den den WDC huntu ku Yves. Ta tin un kaminda kala mi atenshon kon nan zona liber na Santo Domingo ta un produkshon, pero no produkshon di flanèl, karson ni sapatu. Por ehèmpel, eiden tin tin sentral di ambulans, pero eiden tin hopi produkshon mas di den e mundu di di digitalisashon. Anto e koi segun mi Kòrsou ta manera wantá pa dal e paso, i nos a papia na komienso riba e desaroyo dentro di prensa, pero den hopi otro área mas nos a desaroyá pasobra einan e leveren di servisio ei tur mundu ku nos paga no bisa kuné pero nos a tene na Kòrsou. Sí, e ta e ta loke nan ta yama inteligensia kreativo ta. Pero ya, kuater shen sinkuenta mil hende so nos tin 150 ota 160. Segun mi in between ku of tin esunnan sin dokumento ta kanda rond, pues bo no tin hopi choice. Si nos si nos logra, un kos si mi ta bisa si, si nos Jammer di covid, pero nos por biba for di nos mes sèn di impuesto. 1.6 miar nos ta biba i spar pa dje. Sí, sí. Nos mester sa awor ke kiko ta trese divisas dirèkt den kanto esei nos ta nos ta sintá kuné awor aki eigenlijk segun mi. Bon ya, bo tin e parti di manufacturing ku tambe wak nos no tin nada, kòrda bon. RDK ta bou Turismo ta bou, anto bo tin parti di manufacturing ku ta e kompanianan ku tin den Brievengat. Segun mi tel en paper mes ta kuminsá eksportá, pero ta hopi minimal. E ta e ta e ta kasi kasi hopi tiki. Segun mi no ta ni 20 20 por e no ta ni 20% di bo di bo produkto nashonal bruto. Nos no tin hopi nos no tin hopi opshon, si. Na mi bai riba dos, dos liña mas mi konosé. Aba tuma nota ku Sint Maarten a pèrdè kaso awe? No, kaso di? E kaso ku nan a bai dilanti kontra di Knops. Vònes a sali awor atu nai. Anto ku Sint Maarten a pèrdè kaso aki. Amaña hopi interesante sigur pa entre otro reunion den Staten awor aki. Pasobra bo ta keda puntra bo mes, ok, kon leu mas nos ta bai, nos ta bai bringa kos aki? Pasobra ya bo a kuminsá haña un señal kaba ku epa. Bo no ta Bo komand'é den e korte hulandes i mi sa ku bo ta haña chèns di sigui kana kuné. E ke dje vònes djawe lo bira masha interesante mes pa pa studi'el i pa wak si realidat, por ehèmpel, e bai mente Nashonnan Uní ei tambe si e tin e ta bai duna fruta. Bo por bo por riba esei tambe no ta bai diskutí hopi pasobra nos a diskutí dies aña riba dje. Bo tin bo tin mi ta mas mi a yega traha henter un paper p'e Uf e e proseso di gobernashon propio Ta un proseso kreá pa Hulanda. Kòrsou en realidat no tin gobershon propio. P'esei ami ta bisa semper ta un forma híbrido di demokrasia. Si nos nos no tin un gobershon propio i nunka nos no ta tene i tambe si bo wak ban hopi honesto for di 1954 abo tambe a biba kinanan bo ta bo ta sinti ku bo tin un gobernashon propio e ta afektá bo bida diario? Wak, bo bo tin ku wak ora bo papia ku un hende di Antigua ta kompletamente un otro eksperensia ora bo papia ku un hende di Aruba òf un hende di Kòrsou. Pasobra un hende di Antigua ta independiente e ta. Bo ta komprendé? Kòrsou, Hulanda a krea statüt pa bisa ku no ku nos tin e kapasidat di tin un gobernashon propio, esei ta pa nos no subi riba lista. i bai bira independiente. Pero si nos ta realístiko, si nos kalkulá i manehá bon, nos tin sufisiente impuesto generá ku nos por biba riba nos mes. Pero e pregunta ta si nos por manehá e 1.6 miar ei responsabel pa nos por kria nos generashon. Mi sa komo kontestá e pregunta. Ma, ma, ma komprendé bo. E pregunta ku no por keda afó, último dianan aki den tur programa, e kos aki mester, mester bini, ta el a bira mi ta kere e parada pacho pa, pa elekshon ku ta bay bini aki, anto mi no ta bay lesa kompleto di Notch Kenburg, pero e ta bin e asuntu di komun, bira parti di Hulanda. Si mi splika ora di dos opshon nos tin. No, pero wara, si komun ta kumpra programa si ka bo si, mi no sa No, no. si lo ke. A veces te voy a gritar así como, ah? No, ok, no, nos a hasi un encuesta riba nos Facebook, segun mi ta seis, shete mil hende. 70% ke bira gemeente. Anto, e ta, e ta lógiko tambe. Anto, e ta, bo tin ku, bo tin ku komprendé ku tur hende ta papia di referèndum. Tur hende ta papia ku mester bini un referèndum. Mi, ami ta kere ku ta yega un kaminda, anto mi ta bolbe ripití atrobe, no mester bin un referèndum ku bo ta bai definí ocho pregunta. Kada yu di Kòrsou tin ku diskutí, no ku nos ke lei di konsenso òf nos ke pakete di pais. Javier, nos tin ku diskutí si nos ke bira independiente òf nos tin ku bira gemeente. No tin un pasio meimei. No tin grijs den e kòki, ta pretu òf blanku e ta. No tin grijs. No tin no tin un sistema ku bo ta pensa ku bo por maneha un demokrasia bou di korupshon, bou di bou di menasa, bou di indoktrinashon. E no ta bai. Bo mester skohe kiko bo generashonnan ke bira. Awor tur hende, anto esaki ta pret, pasobra tur hende ku ke e sistema ta bisa bo no, nos tin ku keda den e mesun konstelashon. Si bo wak bon, tur hende ke keda den e mesun konstelashon. Pero tur hende ta diskutí no, pero bini ku e influensha di Hulanda tòg. Bo ta komprendé ke men di eigenlijk loke loke ami ta sinti ta pasando si bo bai for di referendum di 2009, anto si bo wak Kòrsou, letterlijk di Suffisant bai Westpunt no ta no. Ko serio. Ke men di no a gana den tur urna di Suffisant bai abou. Tur, praktikamente kasi tur. Bai pariba si si a bai. Manera bo yega Gosieweg bo tin problema. Anto bo sigui bai te na Fuik si ta gana. Anto e koi e no kambia pasobra nos a dividí den nos pensamentu, den nos ideologianan i asta den nos geografikamente nos ta dividí. Anto e no kambia. I por lo tanto lo e lo e no bai kambia tampoko. P'esei ami ta bisa semper mi no ta diskutí outonomia mas den e pais. Mi ke mi ke diskutí gemeente ku independiente. Dus tur e forma Alblieft? Lo mi tin gana di mira un conversacion entre abo cu Luigi riba e topico aki. No, pasobra cu Corsou mester scoge. Sea nos ta bira independiente. Awo, esey no ta kemini cu ami ta un independista. Ami ta un extremista autonomo, pero mi ta realisa cu e no ta funciona. It's not working. Ki bo ta pensa di ekspreshon aki, Ami ta, ami ta bis'é tin ora, mi ta preferá e stranhero slash e hulandes òf e makamba manera nos ke yam'ele, mi ta preferá e bin hòrta mi ku mi mes ruman hòrta mi. Mi no ta kere tin un diferensia pasobra si bo wak kuantu sèn Hulanda ta hinkando awor aki den investigashon penal, anto kuantu korupshon tin den dje, nan mes, nan mes ta hòrtando nan mes. Ke men di awor aki por ehèmpel RST ta pagando kasnan di sinku, seis mil eldo pa luna pa nan funshonarionan por por keda. Nan ta gastando miyones na investigashonnan forensiko di kompanianan lokal ku Hulanda ta paga ku ex-RST'ersnan a lanta, anto nan ta ganando e miyonesnan. Pues e nivel di korupshon e ta tur kaminda, ta abo mester sòru pa bo ta responsabel. Sea, pasobra no ta bai tin un diferensia entre entre mi ta kere gemeente òf independensia òf pasobra e korupshon ta keda eksistí semper. Ta abo komo pais mester skohe un rumbo anto bo tin ku atendé responsabel kuné. Ja, ja, sumamente interesante. Lilo, nos ta palabra ku mi ta mantene mi mes den tempu ku bo wek, mi ke kumpli nechi ya. Ora mi bolbe bati na bo porta pa in december, mi bisa mi anke ku ta druk ku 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 korant, pero mi tei tog. Mi ta masha kontentu mes por kombersa un bia mas ku bo. Mi ta kere ku abo tin esnan ku ta hopi sketchy, ma mi tur hende ta sintiendo falta di Yves awor aki riba social media pasobra bo ku Yves ultimo lunanan aki anto ku e na mi na mi bis'é den forma di mi kuné su amistachonan e yuchi ku yama Germon de Lima ei ta esnan ku ta teniendo e gobernashon aki hopi hopi No, skerpi pero na persona. sí, pero awor aki Jerry Rhuggenaath no ta poniendo un rueda di prensa. E No. e e ta e ta e ta mandando komunikado. Esei no ta bon sí. Pero E tambe tin ta ku pensé nan wega awe di bai Staten toch? Mi ke men Eugène e no tin ku papia kasi mes Steven a papia enton awor nan bai Staten en bes di bin bin komunidat promé. E tin ku konfrontá prensa un dia toch sí. E por No, kore porque pero e ta mi ta gosa nan strategianan publisitario pero nan mester sa ku tienda ku ta konosé e strategianan ei tambe. Sí, korekto. Pero pero thank you Lilo, hopi Ja, danki ku danki mi tambe. nan. Anto mi ke pidi bo un kos mi go bai. Sí. Mi ke pidi bo, so mi sa ku bo ta un gai ku skema hopi druk, pero maske ta un bia pa siman no bo por lanta seis ora i meinta dal un ròntje den kaya na Kòrsou, splika, splika, splika i bolbe splika ruman. Pasobra e ko'i No, no. lo bo no kere, hopi hende ta siña for di dje. Ya. Sí, no, ok. No, ma, mi tabata hasié den temporada di, di Di COVID, lockdown. pa bo, sí, pa e efecto económico nan ku nos ta bai pasando. Ja, wak, loke sí mi ke bisa ta ku e sla mes no a yega ainda. E No. sla ta yega ora, ora ku december bolto. Sí, anto kòrda bon, e aña aki no ta bai tin Brionplein, no ta bai tin tirament di vuurwerk mashá, no ta bai tin masha bendement di kerstboom. Sí. E kos si ta bira pisá, karnaval tambe, kaminda ku ekonomia ta drai. Ami no ta karnavalista, pero mi gusta e ekonomia ku ta drai na e momento ei. Sí, korekto. Ke mi, anke ta bai tin un elekshon, por ta einan tin un sierto gremio ta kome, entre otro nos ku ta di publisidat ta kome un tiki èkstra, pero e no ta bai ta manera normal. No, no, mi, am, voy a, Kòrsou lo no ta normal den e próksimo dos añanan, pero mi ta konsiente si ku nos tin ku, ku nos tin ku bira fuerte, ento mi mensahe final ta mi no ta kere nos mester tin miedu di negoshá ku Hulanda. Mi ta kere nos, nos mester mustra Hulanda ku nos tin e kapasidat pa nos negoshá, meskos ku nan ta negoshá den Europa. Pues nos no mester aseptá, pero nos tin ku negoshá. Ok, hey Lilo, danki. Danki. Ok, sí, chau. Sonan esaki tabata Dr. Anders Lilo Sulbaran, Merel Lilo Sulbaran. Nos a kombersá kuné awe den kuadro di nos programanan di 10 aña outonomia. Mañan ku Dios kier, ami ta yam'é nos tin e mama di outonomia. Nos ta bai tin señora Emily de Jong Elage, anto e nòmber mas bunito den komunidat pa ami ta e mama di dies dies dies. Nos ta bai tin señora Emily de Jong Elage, nos ta ban kombersá kuné riba e último dies añanan aki. Nos a tin e honor di tene un bia kaba serka nos. I mi ta spera ku mañan tambe nos ta bai tin un tremendo programa kaminda ku e ta ban splika kon bisa promé ku nos a yega dies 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 i pa nos kana yega na e situashon aktual. Danki di a sigui nos, di parti ami i tambe Netty un saludo kordial. Anto mi ta spera ku mañan tambe lo bo join nos i no lubida djadumingu Nos ta bolte ora djadumingu nos lo ta tres or di tardi di Hulanda, nuebe or di mainta di Kòrsou i nan nos ta bai tin señora Antjes Diertens di D66 ke ta miembro di Tweede Kamer pa D66 nos ta ban kòmbersá kuné riba bo página preferí, e página Entrevista Ku. Por sierto, danki na Korant Vigilante, nan a share e live aki tambe awe Riba nan página un saludo pa tur e trahadónan di Korant Vigilante. Umpi! Konta ku kaya ruman, konta ku kaya. Ban, pila riba e kaya, Umpi. Tur kos bon, Shanan. Chau, chau.